Bruno Fernandes yug nyob rau hnub tim 8 lub 9 hli xyoo 1994 hauv lub teb chaws Portuguese. Niaj hnub tam sim no nws muaj hnub nyoog yog 27 xyoo, nws siab leej ntawm 179 centimeter. Bruno Fernandes nws yog ib tug tub ncaws pob tam neej koom kas, nws ncaws pob rau nws team xaj Portuguese, thiab niaj hnub tam sim no nws ncaws pob nyob rau lub xab mos xom Manchester United los yog Man U ntawd. Hnub tim 27 lub 8 hli xyoo 2012 ntawd, nws tau pib nws lub neej txoj kev ncaws pob nyob rau hauv lub xab mos xom Novara hauv League Serie B nyob rau teb chaws Italy. Xyoo 2013, nws tau tawm los ncaws pob nrog rau lub xab mos xom Udinese hauv League Serie A, thiab peb lub xyoo tom qab nws kuj tau tawm los ncaws pob nrog rau lub xab mos xom Sampdoria. Nyob rau lub lab dau kas 2018 txog 2019 ntawd, nws tau tua 33 pab tus rau txhua txhua txoj kev sib tw ncaws pob, thiaj li ua rau nws rais los ua tus tub ncaws pob koom kas ntawm haiv neeg Portuguese uas tua tau pob ntau tshaj plaws. Thiab tsis tas li ntawd los nws tseem yog tus tub ncaws pob koom kas uas tua tau pob ntau tshaj plaws nyob rau hauv Euro nyob rau tib lub lab dau kas no thiab xwb. Nyob rau lub 1 hlis xyoo 2020 ntawd, lub xab mos xom Manchester United thiaj li tau xees xam nyas 5 lub xyoo thiab ib tog xyoo rau Bruno Fernandes, phaj tua ntawm nws yog 67 lab 7 xees pound los yog 92 lab 7 xees 49 txhiab dollar xab has las. Nyob rau lub lab dau kas 2019 txog 2020 ntawd, nws tau yeej ntau qhov las vas kawg nkaus li, tsis hais las vas ntawm xab mos xom los yog las vas nyob rau hauv Premier League Askiv, thiab nws kuj tseem yog thawj thawj tug tub ncaws pob ntawm lub xab mos xom Manchester United uas tau los yeej qhov las vas tus tub ncaws pob tshaj li ntawm ib lub hlis no ob peb zaug sib law liag. Bruno Fernandes tau nyiaj los ntawm nws txoj kev ncaws pob ib lub as thiv twg nws tau nyiaj li ntawm 180 000 pound los yog 264 600 dollar xab has las. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum nej mloog tas lawm txhob nov qab comment nyob rau qab no, thiab nej leej twg xav kom kuv piav tus tub ncaws pob twg txuas ntxiv no los ho comment lub npe nyob rau qab no thiab, thiab kom share kom ntau ntau, yav tom ntej kuv thiaj yuav los teb tus ntawd na. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws.